Mit dich? Ouch prima. Kiek ins, waat kan ich veur dich doon vanmorge? Jao, miene thoeszorg kwaam neet opdaage vandaag, dus ich höb mer ein groete wasbeurt höbbe. Dus ein groete wasbeurt, alle toeters en belle? Alles d'rop en d'raan, alsjeblieft. Alles d'rop en d'raan. Prima, kóm ich aanzètte veur dich. Dankjewel. Hoi. Waars se mit Gekke Maondaag in 't dörp oet gewes? De cola waar lekker en 't beer smaakde bes. Woort 't wat laat, dan zee moder woes: Dik nut menke, is zóndig maar does. Veer zinge de plaate blues. Oh, rustig aan, hè. Oh, verdomme. Det wuuert toch waal ins tied, die wasbeurt. Wie is 't in de buurt? Jao, ich bön in de buurt. Dao val ich weer. Oh, man. Rustig aan. En ich zou zègke, tot gewoon weer vrij. Heerlijk. En de happekrats, det is Lulu, wat veur elke vastenovenspien hèt zeej 't juuste medicien.